Bonjour na bandeko nyonso baolandanga partout. Lelo nakolobela mingi bakuru nyonso to nasalaki na ebandeli na bandeko préparer na tiaki wana bone kotala. En tout cas merci mingi na ba view et mati mwa mingi nzambe apambola bino na bato basusu bafongoli mitema na bango kotala chaîne yanga ya naza nango awa ya clé ya pique chaîne susu ezana nazolobela pe makambo susu ya pays na biso. Alors, merci mingi vraiment na ndenge bofongoli mitema na bino ya kotala yango nzambe apambola bino. Lelo nakolobela mingi tokosala nakolobela na review bakuru nyonso ndaya napesaki bino kosala review fo boyeba parti bozwaki malamu te parti bosalaki malamu tokobongisa, ok? Alors, introducing yourself, ok? Soko otali bien na cours mo napesaka wana nzaka MNM nzemba MNM tanga zoba my name, ok? Soko landi cours wana ocomprendre makambo na ningi naloba sikoyo. Hello, I am Heather. Hello, my name is Heather. Okay? How old are you? Nangleso batunio age ozana mbula nini? Yango tuzoba how old are you? Ozana mbula nini? Okay? Okoloba tongde to wana 25 okoloba I'm 25 years old. Okoloba I'm 22 years old. I'm 18 years old. Okay? Awa na be I'm 25 years old. Corey is 94 years old. Okay? I go to know how old is your son? How old is your daughter? How old is your sister? How old is your brother? How old is your dad? Okay? Awa. Biloko nyonso na loba déjà tomonaki yango me nalingi kaka na répéter yango mpo bato bande comprendre malamu te. Heather is my fiancé. Et déranger bino te. Pourquoi Heather on a le blanc mingi? Heather, Amy, Kevin, Steven, Steve. Eza ba kombo moko bato ba anglais bien te pona bango pona bango parolo bango bien. Lo bande Heather eza mo compliqué ma moke. Mais déranger bato boka ba kombo na te ba kombo na pona bato ba anglais te ba prononce bango, okay? Heather is my fiancé. Coco is your dog. Oyo soko tali bien na lobela gango. Oye awa. Apostrophe, okay? Heather muni awa. Na awa. Talango bien. Tana zoloba omona nazo prononce ngo te. Heather's mother. Heather's mother. Coco is my parents' dog. My Ozoka S1 is sonete, okay? Coco is my parents' dog, okay? Now Ozonga lisusu. Heather is my fiancé. Coco is your dog. Heather's mother. Coco is my parents' dog, okay? Oye lisusu. This, that, these, those, okay? This is my dog. That is my dog. These are my bags. And those are your bags. Okay? This is my dog. That is my dog. These are my bags. And those are your dog. But msusu netazi nsoso bazoloba bazwaka ngo batiaka ngo liaison. Eza lokola liaison moko eza facultatif te, ok? Pardon, eza obligatoire te, ok? Oye awa côté ya déterminer ya nini ya ba pronom awa na ba déterminant awa, ok? These are my books. These books are mine. Ok? Na lobela différence entre oyo na oyo na baku msusu ezoya, ok? Et déranger te oyo. Eza lokola neti la mienne.
oyo zomo. Le tien, ok? Oh, na olobela aussi, ok? These are my books. These books are mine. Okay? Na olobela ngo si maso bozo comprendre. Alors, merci mingi. Zambe apambola bino botika malamu. Bye bye.